สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ teˇ kaˬ chehˇ a ve mehˍ le, aˉ hk'aw chehˇ a ve maˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ chehˇ a ve le, nawˬ hui a ciˉ k'oˆ a nyi sheˍ. Nawˬ hui dawˇ k'o hk'aˬ chehˇ a ve heˉ le. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ yuˬ leh ไปตั้งค่า YouTube. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˍ luˬ peˍ liꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ kaꞈ a ciˉ hto feu laˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Tcuhˉ nyi a nyi shaˍ, ngaˬ awˬ to ngaˬ hk'aˬ hk'e chehˇ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a ciˉ ka feu laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'a dehꞈ maˇ ba daꞈ law. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ hk'aˬ chehˇ a ve le, a shu teˇ g'aˇ shaˍ le. A shu teˇ g'aˇ shaˍ le naˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'aˬ chehˇ a ve, hk'aˬ chehˇ a ve heˉ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ ceˇ maˬ maˇ chehˇ mehˍ, ceˇ maˬ maˇ chehˇ mehˍ. Hk'aˬ chehˇ a ve heˉ le k'oˆ a nyi mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw ceˇ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ teˇ kaˬ chehˇ a kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ maˇ g'a lawˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, FC teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma haꞈ laˇ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ tuˉ k'o chehˇ vuiˇ jaˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maˬ maˇ chehˇ mehˍ. ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ a ve, จังหวัด a ma le k'oˆ k'o le จังหวัดเชียงราย, อำเภอ a ma le k'oˆ k'o le อำเภอเชียงแสน hpawˇ chehˇ a ve yoˬ. Ma le k'oˆ k'o le อำเภอเชียงแสน. Kaˇ daꞈ law le. Taˍ chi le awˬ maˇ heˆ mehˍ. Oˇ a teˇ g'aˇ leh, haˉ, haˉ yuˬ va nyi, haˉ yuˬ va nyi. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ceˇ sehˉ awˬ chehˇ a ve ceˇ yoˬ le, ceˇ sehˉ awˬ chehˇ a ve. Nawˬ kaꞈ internet hpaw-e ngaˬ ve มือถือ hk'aw กดไลค์ กดแชร์ chaw yuˬ vaˇ ngaˬ te laˇ paˇ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Ngaˬ ve iPad ve neꞈ yehˇ hpehꞈ ve chaw yuˬ vaˇ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ. Mawˬ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ mawˬ laˇ. YouTube hpawˇ mawˬ laˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, YouTube hpawˇ mawˬ laˇ. Mawˬ a mawˬ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ. Oˇ, 111 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, YouTube hpawˇ kaꞈ mawˬ ve law le, YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Heh, best Mawˬ daꞈ a mehˍ, awˬ nyi ma oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le awˬ bon te leh a tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaꞈ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yaꞈ puiˉ haˉ le, ciˇ haˉ iˉ hpawˇ chehˇ a ve mehˍ. A hpeu ciˇ sehˉ hpawˇ, iˉ kaˆ naꞈ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ coˇ paˇ awˬ k'o Laˇ mvuhˇ miˬ le, chaw paˇ awˬ k'o Htaiˇ mvuhˇ miˬ naˉ. Yaꞈ puiˉ awˬ chehˇ vuiˇ jaˇ mehˍ, ciˇ maˬ maˇ g'a chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ le awˬ yanˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ maˇ k'oˆ le heꞈ liˉ cuˬ le. Hk'e te leh Laˇ hu aˉ poꞈ teˇ hpaˍ hpawˇ duiˬ teˇ hpaˍ g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Ciˇ maˬ awˬ taˍ veu laˇ leh le nuˇ awˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ cuˬ mvuhˇ awˬ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ ve yoˬ le yaꞈ nyi. Hk'e te leh awˬ yaꞈ puiˉ le choˬ kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ciˇ sehˉ hpawˇ ve yawˇ hui haꞈ pehnˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ awˬ teˇ poˍ caˍ laˇ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ chaw yawˇ awˬ caˍ laˇ ve htaꞈ ca caˇ la ve le. Hk'e te leh chaw zaˉ yoˬ le. Chaw kaꞈ zaˉ ve yoˬ. Hk'e te leh shawˉ e htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la, k'awꞈ k'awꞈ la paˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ awˬ meh caˇ awˬ tawˆ e ve naˉ le meh caˇ awˬ te mvuhˇ awˬ ciˇ haiˉ awˬ mawˇ le. K'awꞈ k'oꞈ e naˉ ciˇ maˬ hk'a gaˬ taˇ la paˇ htaˇ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o k'oꞈ e paˇ htaˇ le k'awꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehˇ yawˇ cawˬ heꞈ le heꞈ liˉ cuˬ poˬ hpawˇ duiˬ poˬ mehˍ. Hpehˇ yawˇ tuˉ k'o cawˬ heꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ aˉ hk'aw kaꞈ mawˬ ceˇ yoˬ le a. Yoˬ, coˇ paˇ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ mawˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'e teˇ pawˆ leh taˍ k'ai yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ laˇ awˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to ceh vuiˇ daꞈ ve mehˍ, nyi ma lehˬ le teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ hu awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ hu ve nyi ma suhˍ teˇ g'aˇ le le, le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi leh luˇ-oˬ le naˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi maˇ gaˬ heꞈ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ. Hk'e k'o, Chi teˇ ha pa kaꞈ le 7 ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ uiˍ ve teˇ nyi yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Ha pa liꞈ mehˆ htaꞈ nyi ve law k'o nyiˇ ehˍ te a ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ jehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ k'a suhˍ daꞈ leh guiˇ toˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ ceh awˬ ceh te leh guiˇ toˇ e ve, teˇ hpaˍ awˬ ceh maˇ cawˬ ve law k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ le awˬ chawˇ geh guiˇ toˇ e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa 7 ha pa July ha pa 31 nyi hk'a gaˬ le kanˉ jehˇ a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ le ceˇ ma te veu laˇ leh le ceˇ haˉ awˬ g'awˬ te taˆ leh meh sehˉ awˬ taˍ chi le awˬ te aˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ceˇ sehˉ hpawˇ lo haˉ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o chaw ceˇ sehˉ awˬ yaˇ suhˍ guiˇ tuˬ aˉ leh k'oꞈ e tuˬ te a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ nyi kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ guiˇ e tuˬ awˬ hk'aˇ gu a le naˍ, guiˇ kuiˬ peh jaˇ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve ceˇ haiˇ kaꞈ peh jaˇ, ceˇ maiˬ kaꞈ peh jaˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ awˬ guiˇ toˇ e kaꞈ le teˇ g'aˇ le le mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ te mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ taw teˇ taw law k'o mvuhˇ yeˬ teꞈ laˇ ve le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh le shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi hk'a gaˬ a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ a ve mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi leh nyiˇ nyi hiˉ ha pa awˬ gu ha pa kaꞈ jehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ ve ceˇ teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi hiˉ ha pa awˬ gu ha pa hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'oˆ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ meh mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ te laˬ ve law k'oˆ ma teˇ kaꞈ le le hk'a zuhˉ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ chi hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ laˬ piˇ le teˇ kaꞈ le le kaꞈ caˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma hpawˇ te leh Aoˬ Htaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le, mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ diˬ nawˉ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ laˬ hk'e nyiˇ meˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ, mvuhˇ hawꞈ mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่นทุกสุรี k'oˆ ve le, chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, มณฑลฝูเจี้ยน le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ-e ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawꞈ mvuhˇ yeˬ lo chi teˇ diˬ naˉ le พายุไต้ฝุ่นทุกสุรี k'oˆ ve chi neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ maˇ heuˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma behˇ hoˆ taˍ ve kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Awˬ lawn peuˬ chi awˬ moˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˬ taˆ la. Yaꞈ nyi le laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw naˉ 40% ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 40%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40%, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 30% leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ mehˍ. 30% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดเชียงราย, พะเยา leh จังหวัดน่าน hpawˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ hui haˉ kuiˬ awˬ ti naˉ le อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh 6 naˍ riˍ hpaˆ 7 naˍ riˍ hk'e te yaˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ ve yoˬ. Laˬ jaˇ leh k'oˆ k'o maˇ laˬ jaˇ k'oˆ ma, tcuhˉ cehˇ duiˉ duiˉ laˬ ve le chaw. Ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ le a tcuhˉ cehˇ laˬ mawˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˉ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ taw teˇ taw law k'o a tcuhˉ cehˇ g'a hpfuhˇ le mvuhˇ yeˬ yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ laˬ mawˬ le chi kaꞈ, ceˇ haiˇ hpawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˉ cehˇ ve รายงาน laˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maiˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Ceˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ 30% ve awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ laˇ maˇ geh law mehˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hk'aˬ hk'e le naˉ, ceˇ maiˍ hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Mehˍ haw shawˉ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi nyi ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le shawˉ pawˍ 29 nyi htaˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi le nyiˇ nyi hiˉ ha pa awˬ gu ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ceˇ maiˍ awˬ te leh ceˇ haiˇ awˬ taˆ la leh le nawˉ, taˍ chi liˇ paˇ awˬ hk'a gaˬ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le awˬ viˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ ngawˆ ceˇ ngawˆ le. Awˬ mvuh buiˇ suhˍ naˉ a piˇ a maˇ gaˬ le awˬ mvuh buiˇ suhˍ ceh k'o a naˉ Laˇ huˍ chaw awˬ meh meh a ve maˇ daꞈ k'oˆ meh iˉ shaˍ kaꞈ le. Awˬ mvuh buiˇ suhˍ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ngawˆ k'oˆ ve naˉ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ teˇ kaˇ sawꞈ duˆ feu laˇ law, yawˇ te a ve ceˇ ngawˆ kaꞈ oˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Avocado suhˍ le awˬ viˉ ma nawˉ g'aˆ tcuh hpawˇ chehˇ a ve, vaˇ tu kaꞈ avocado suhˍ kaꞈ feu laˇ law le. Shawˉ k'o ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'oꞈ e leh te caˇ tuˬ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˇ naˇ maw mehˆ faˉ luˬ awˬ hpawˇ kaꞈ le, maˍ hpaˍ suhˍ kaꞈ avocado kaꞈ feu laˇ law. Laiˉ g'aˇ caˇ tuˬ piˇ laˇ ve leuˉ leh kaꞈ mehˍ taˉ meh naˬ hkuˍ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma na heh le, yawˇ iˉ suhˍ teˇ kaˇ sawꞈ saiˇ laˇ ve ceˇ hk'e te leh, yaꞈ nyi g'awˬ tiꞈ daꞈ leh maˇ g'a mawˬ daꞈ a leh le mvuhˇ awˬ meh taˇ awˬ k'awꞈ teh a la k'oˆ laˇ ve shawˉ naꞈ k'o yuˬ k'oꞈ e tuˬ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve hk'e te leh le huˍ hpfuhˇ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ le, awˬ viˉ ma naˉ law kaꞈ a loˬ daꞈ k'aˉ lu ceˇ aˉ hpehˇ kaꞈ g'awˬ shaˉ keu laˇ law. Hkui sheh naˬ kaꞈ aˉ hpehˇ hk'a dehꞈ shaˉ leh tehꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˇ kaꞈ ngaˇ hkaˆ ve ceˇ, ngaˇ kaꞈ teˇ kiˇ lu lu le a loˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ naˬ hkehˇ vuiˬ leh doˆ tehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o ceˇ ma yuˬ k'oꞈ e leh te caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ pawˇ cehˬ ceˇ, maˇ k'oˆ le, gawˇ tu le gawˇ tu kaꞈ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve awˬ, ngaˬ hpehˇ yawˇ heˍ liˉ ceuˬ yuˬ taˆ la ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ leh awˬ hpawˇ deuˬ yuˬ taˆ la ve g'awˬ taˆ la ve hk'e te hawˇ taˆ la ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ taw chi maiˉ chi maiˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ g'awˆ keu laˇ ve kaˇ kaꞈ teˇ kaˇ kaˇ biˇ la yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ laˇ taw laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw caˍ laˇ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaˇ naˬ maˇ keu k'oˆ leh hpu baꞈ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve naˬ maˇ keu laˇ ve le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chaw chi sehˉ awˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ le awˬ suhˍ caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ caˇ tuˬ le naˬ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ mui a leh awˬ g'a caˉ oˬ mehˍ le. Chi sehˉ hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ nyi ma haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ k'e kaꞈ nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo gawˬ cuˬ gawˬ pehˆ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hpawˇ k'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ laˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sha taˇ k'ai-o mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sha taˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi leh k'awꞈ na shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, oˇ 1200 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ hk'a dehꞈ g'a ga te laˇ mehˍ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le, nyi ma hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ teˇ ceˇ le, maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ nyiˇ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ tawˆ la, yawˇ chaw zuhꞈ leh naˍ ve le. Ngaˬ tawˇ yaw ve yawˇ k'awꞈ zuhꞈ leh naˍ ve te ve a ma te naˍ maˇ suhˍ. Le, OK le, teˇ pawˆ caˉ leh sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le 10 nyi ceˇ, 28 nyi teˇ suhˍ ha pa July ha pa chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yawˇ kaꞈ 71 hk'awꞈ biˇ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ la-oˬ lawˬ le, 71 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ le กรมอุทยาน hpawˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ free yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui ceˇ maiˍ to nuˇ to shaˆ htawnˍ hpawˇ iˉ kaˆ yaˇ iˉ kaˆ heˆ guiˇ kuiˬ สวนน้ำ k'oˆ ve hpawˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ free piˇ ve ceˇ. Oˬ, yaꞈ nyi peuˬ k'ai-oˬ naˉ le, yaꞈ nyi chaw awˬ bon te ve ceˇ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o le, k'awꞈ nyi shaˍ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve piˇ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh chi teˇ hkui le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ-e ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ-e ve hpawˇ leh รับสมัคร maˇ jaˇ k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ mehˍ. Maˇ kaoˉ ceˇ, maˇ kaoˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui chaw 50 g'aˇ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ le. Ha pa hpfuhˇ lehˬ aˬ laˬ hk'e teˇ sehˉ gaˬ ve ceˇ mehˍ pawˆ. Teˇ ha pa ve teˇ sehˉ, ngaˬ hui kanˉ te caˇ teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ sehˉ hpaˇ teˇ g'a le chaw, teˇ ha pa ve aˬ laˬ hk'e teˇ sehˉ g'a ve ceˇ. Maˇ kaoˉ le, maˇ kaoˉ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ. 50 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ taˍ สมัคร ve le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ รับสมัคร ve ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ รับสมัคร ve ceˇ. Le yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le, yaꞈ nyi 28 nyi le, yaꞈ nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa htaˇ hk'a gaˬ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi วันหยุดราชการ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw-a ve ceˇ, maˇ jehˇ ceˇ mehˍ. Maˇ kaoˉ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve รับสมัคร ve ceˇ le. อธิบดีกรมการจัดหางาน hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ le maˇ kaoˉ k'oˆ ve, เขตบริหารพิเศษ naˉ le maˇ kaoˉ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chaw kanˉ ga caˇ ve htaꞈ 50 g'aˇ loˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมการจัดหางาน hpawˇ hpaw leh รับสมัคร k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma aˬ ma kanˉ le k'oˆ k'o le, พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ceˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tsuhˇ caꞈ ve 20 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le, พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม VIP ceˇ, hkehˉ chaw พิเศษ ve aꞈ k'oˆ ve le, chi ve aꞈ kaꞈ tsuhˇ caꞈ ve kaꞈ 10 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le, hkehˉ chaw guˇ la ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve k'o naˉ บริการลูกค้า k'oˆ ve naˉ le ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le, พนักงาน yehˬ miˉ awˬ huˉ a leh hkehˉ chaw htaꞈ law haꞈ yuˬ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. นวดสปา le nyiˇ ve hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ chehˇ a leh huˉ a leh hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve le, พนักงานต้อนรับ k'oˆ ve naˉ shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh miˉ chaw nyi haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ shehˆ g'aˇ heuˆ ve ceˇ le, พนักงานลูกค้าดู VIP aꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. เชฟเดอร์ปาร์ตี้ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le, บริษัท maˇ kaoˉ hpawˇ ve ceˇ, คาสิโน awˬ hk'aw lo ve ร้านอาหาร leh โรงแรม hpehꞈ ve law mehˍ. Ha pa hpfuhˇ chaw le 44,000 baꞈ taˍ leh 53,660 baꞈ hk'e hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o paw liꞈ meh liꞈ le chi คาสิโน awˬ hk'aw lo โรงแรม awˬ hk'aw lo ve paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ chaw caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ k'e k'awꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui tawˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, teˇ ha pa ve aꞈ le chehˇ kuiˬ awˬ ti haˉ kuiˬ awˬ ti law k'o, maˇ kaoˉ ve hpu 500 เหรียญ hk'e g'awˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, kanˉ te ve awˬ yanˇ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le, caꞈ laˇ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o, แบบฟอร์ม teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ สมัคร hpehꞈ ve le, internet hpawˇ te leh สมัคร hpehꞈ ve ceˇ, website le, website กรมการจัดหางาน hpawˇ loꞈ e leh le, maˇ kaoˉ เขตบริหารพิเศษ awˬ hk'aw lo รับสมัคร ve k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e leh le, nawˬ hui online hpawˇ loꞈ e leh รับสมัคร hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ na laˇ ve Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve visa E8 mehˍ, Hk'aˬ htaˇ hpaw leh รับสมัคร tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gu hehˇ a ve maˇ lawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ สนใจ ve naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui nuˇ awˬ le เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ปริญญาเอก caˉ daꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ law a ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ toˉ k'o กรมการจัดหางาน hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ k'ai paˍ toˉ k'o maˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ gu hehˇ awˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ paˇ awˬ yawˇ hui maˇ caˉ daꞈ laˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a hpaw leh รับสมัคร heꞈ ve ceˇ le. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ seꞈ hpawˇ kanˉ ga cai ve วีซ่า E-8 k'oˆ ve le, 5 ha pa ceh teˇ g'a ve ceˇ le วีซ่า chi ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ law na heꞈ chi teˇ hkui sa taˇ maˇ tawˆ la heꞈ le. Hk'e te leh chi ve lehˬ teˇ pawˆ tiˉ กรมการจัดหางาน hpawˇ ceh tiˉ hpanˍ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. บริษัทตัวแทนนายหน้า teˇ hpaˍ maˇ hpanˍ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บริษัทตัวแทนนายหน้า nawˬ hui geh awˬ caˉ daꞈ laˬ leh g'a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ehˍ hk'ehˍ mehˍ le. Oˇ ve lehˬ ehˍ hk'ehˍ mehˍ le. Hk'e k'o hpu suˉ leh le jeˬ kaꞈ k'awꞈ cha la ve mehˍ le. Maˇ g'a k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ suˉ leh jeˬ kaꞈ k'awꞈ cha k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Caˉ leh le องค์การอนามัยโลก awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ g'a k'a suh tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le chi hk'e ve hpawˇ awˬ liˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ maˍ ve hpawˇ daꞈ ve law ceˇ. 2558 hk'awꞈ taˍ veu laˇ leh chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve chaw 30% hk'e yawˇ yaꞈ la ve law ceˇ. Teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawˇ e puiˉ leh iˉ kaˆ maˇ g'a k'a tuˬ naˉ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ ga g'a tuˬ awˬ pon naˉ le maˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ ca k'a ve teˇ yanˇ htaˇ le a shu yawˇ awˬ to ga g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ lawˇ e maˍ piˇ cawˇ lawˬ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve chaw a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve chaw a laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 1500 g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ law ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw k'oˆ a laˇ k'o le shu mvuhˇ miˬ aꞈ kehˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve chaw yawˇ la chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Awˬ hk'e le yaꞈ piˇ le yawˇ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ ve, zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ hkawˇ kaꞈ na k'ai a mehˍ laˇ. Hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'e le k'awꞈ caˉ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve le 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ maˇ ve htaꞈ pa taw le 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ hpaˍ 25 sa taˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 25 sa taˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, gaˬ la tuˬ ve le 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ หน่วย ve aꞈ hk'aˇ FT naˉ 25 sa taˇ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ หน่วย ve aꞈ le 25 sa taˇ hk'e yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui neˇ hui aˬ miˍ hpfuhˇ g'a peuˬ maˇ jaˇ, g'a peuˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ หน่วย ve aꞈ 4 baꞈ 70 sa taˇ hk'e chehˇ a ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ ve naˉ ci laˇ yuˇ caˍ vawˬ le taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tawˇ paoˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ laˇ maˇ g'a le. Sehˆ pawˆ pawˆ suhˆ baˬ piˇ kaꞈ teˇ te laˬ ve le taˇ te laˬ laˇ sheˍ le te maˇ g'a heꞈ le haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ. Awˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh sa taˇ k'awꞈ na k'ai shaˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw k'a hk'aw mvuhˇ shawˉ naꞈ taˍ leh zuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ cawˬ k'o le ngaˬ hui chehˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ yehˬ k'a hk'aw yehˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ mvuhꞈ hku taˍ leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw caˇ dawˬ tuˬ ve htaˇ hk'a gaˬ le yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ค่าครองชีพ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpawˇ heuˆ la maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve sa taˇ naˉ gaˬ la tuˬ ve 9 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le aˬ miˍ hk'aˇ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ hk'aˇ FT 25 sa taˇ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo naˍ maˇ naˍ maˇ teˇ yoˬ teˇ nyi teˇ nyi taˆ ve hk'aˬ hk'e caw caw taˆ te naˍ maˇ suhˍ le naˍ maˇ taˆ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˍ maˇ taˆ jaˇ, suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo naˍ maˇ taˆ ve 10 pawˆ teˇ kaꞈ maˇ chehˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o naˍ maˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le 1 liˆ ve aˬ laˬ hk'e 37 baꞈ, 38 baꞈ hk'e g'a yehˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Oˬ, ca dawˇ kaꞈ tawˆ le chi ma ma aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ hk'aˆ ve g'a hteꞈ taˆ la ve law mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw nyi nyi ve chaw a tcuhˉ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ jaˇ leh le naˍ maˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jaˇ ve k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˍ maˇ neˇ hui mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ chehˇ ve taˆ puiˉ jaˇ. Teˇ nyi le le kaꞈ taˆ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ ดีเซล tuˉ k'o le ครม. awˬ hk'aw lo รัฐบาล รักษาการ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ k'awꞈ caˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ภาษี le 1 liˆ ve aˬ 5 baꞈ naˍ maˇ ดีเซล teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ kaˍ laˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o 32 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ naˍ maˇ ดีเซล le g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ 37 38 baꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. 1 liˆ ve aˬ 37 38 baꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. A lo hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ taˆ laˇ k'o lehˬ dawˇ tawˆ le. Teˇ nyi ve 50 sa taˇ, 30 sa taˇ, 40 sa taˇ chi hk'e te taˆ laˇ k'o lehˬ, oˬ, teˇ suhˉ gaˬ k'o hk'aˬ ma k'ai le. Te te k'o daꞈ maˇ daꞈ k'o, 1 liˆ ve 40 baꞈ kaꞈ g'a yehˇ la naˍ maˇ suhˍ le. Naˍ maˇ naˍ maˇ hk'aˆ te k'o a lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˍ maˇ taˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ htaˇ k'o yaꞈ mawˬ, g'a taˆ htaˇ k'o taˆ jaˇ le naˍ maˇ chi kaꞈ hk'e k'o, yaꞈ nyi tuˉ k'o daꞈ ve sa taˇ tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi naˍ maˇ maˇ taˆ la law le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ taˆ la law le. A tcuhˉ jehˬ laˇ heˆ ve leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le taˇ taˆ laˇ loˬ. Taˆ jaˇ law k'o kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Yoˬ leh, ngaˬ hui geh 95, 95 law k'o 48 baꞈ k'oˆ ma ceˇ poˬ hk'aˆ jaˇ neˬ le. Awˬ hk'aw hk'oˆ k'o a tcuhˉ caˇ maˇ ve leh le g'awˬ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ shawˍ aˉ ve naˍ a suhˍ le hk'aw hk'oˆ k'o hk'aˆ jaˇ law le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ le. Caˇ leh kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ ve a naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a lo puiˉ caˇ k'aw chi kaꞈ hk'aiˉ roˆ a naˍ ceh maˇ heˆ, naˍ hpuiˇ a naˍ ceh kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. เชื้อไวรัสซิก้า k'oˆ ve ceˇ, ซิก้า k'oˆ ve ceˇ, chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma naˍ beuˬ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aiˉ roˆ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hk'aiˉ roˆ a naˍ geh awˬ paˇ hpehꞈ ve le. Kaꞈ jaˇ le. Hk'aiˉ roˆ a naˍ hk'e le ve yoˬ le. Kaꞈ jaˇ le. Hk'aiˉ roˆ a naˍ hk'e le ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ ve yawˇ awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ ceˇ. ซิก้า k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le, yaˇ hu a ve, yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o yaˇ ehˉ le uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ maˇ saiˉ k'ai la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, yaˇ hu a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ซิก้า k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, ซิก้า le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve teˇ a naˍ yoˬ le ซิก้า. ซิก้า k'oˆ ve ceˇ le. Chi yaˇ miˇ ma ehˉ hu a ve teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ te mehˍ le. Puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh le awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ naˉ ซิก้า k'oˆ ve hpehꞈ ve 110 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Oˬ, hk'e te leh 110 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve hkawꞈ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Le ซิก้า chi yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ lonˉ chu hu hu maˇ heˆ kaꞈ, oˉ k'oˍ chi hiˉ maˇ heˆ kaꞈ, maˇ biˇ maˇ saiˉ, oˇ hk'e hpehꞈ la ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le puiˉ caˇ k'aw cheꞈ leh ซิก้า k'oˆ ve le awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ pehˇ g'a ve law k'o le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o เชื้อไวรัสซิก้า chi teˇ yaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, suhˍ ha pa July ha pa 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve 110 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. เชื้อไวรัสซิก้า naˉ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 20 จังหวัด mawˬ ve ceˇ le, 20 จังหวัด awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Maˇ jaˇ ve lehˬ 5 ha pa leh 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le yaˇ miˇ ma hkawꞈ g'aˇ le, เชื้อไวรัสซิก้า puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve chi hpehꞈ ve, จันทบุรี hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ, พิษณุโลก hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ, ระยอง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ hk'e te leh, จังหวัดสมุทรสงคราม leh awˬ จังหวัดตราด hpawˇ teˇ จังหวัด ve a teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'oˇ piˍ hk'aw chehˇ a ve yaˇ ehˉ ha pa maˇ maˇ heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o yaˇ shawˆ e la ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ yaˇ g'oˇ piˍ hk'aw hu a ve laiˉ ha pa gaˬ ve law k'o kaꞈ, chi ไวรัสซิก้า chi teˇ hpaˍ yaˇ hu a htaˇ hpehꞈ ve law k'o, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ biˇ maˇ saiˉ maˇ k'o, oˉ k'oˍ lonˉ chu hu hu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve ceˇ, maˇ heˆ kaꞈ oˉ k'oˍ chi hiˉ te tawˆ la la ve ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Hk'e k'o chi ไวรัสซิก้า puiˉ caˇ k'awꞈ pfuhˇ vuiˬ laˇ ve chi kaꞈ, naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ chaw kaˆ naˬ chiꞈ naˬ leh awˬ suhˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ puiˉ caˇ k'awꞈ taˇ chiꞈ tcuh mehˍ. Chi ไวรัสซิก้า hpehꞈ ve kaꞈ 110 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ, 20 จังหวัด awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ไข้เลือดออก a naˬ kaꞈ le chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ ve 18 จังหวัด 30 a hpeuˇ cawˬ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, puiˉ caˇ k'aw maˇ chiꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ไข้เลือดออก a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve a naˬ naˬ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ lawn k'o le mvuhˇ hpeuꞈ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu zuhꞈ. Heh puiˉ hk'aw hk'aw hk'oˆ ve puiˉ teˇ hpaˍ chaw ไข้มาลาเรีย ceˇ naˬ hpuiˇ a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu zuhꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ lawn k'awꞈ kaˇ feu laˇ lawˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le คุณสมบัติ hpaoˍ ve chaw teˇ hpaˍ le ยืนยันตัวตน maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, ธนาคารกรุงไทย leh ธ.ก.ส. maˇ kaꞈ ออมสิน chi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ยืนยันตัวตน ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ ตรวจสอบ hpehꞈ ve ceˇ le ตรวจสอบ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve 12 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu peuˬ aˉ leh ce aˉ ve teˇ moˍ naˉ maˇ heˆ leh อุทธรณ์ taˍ ve le teˇ moˍ naˉ, ce aˉ ve teˇ moˍ อุทธรณ์ ve 127,000 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ moˍ ce aˉ ve chaw naˉ le teˇ pawˆ nawˬ hui ยืนยันตัวตน ve hpaˍ maˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ ha k'awꞈ chehˇ nyi ceˇ. Chehˇ nyi leh hpaˍ ve law k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ hpaˍ caˇ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve aꞈ mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve 300 baꞈ le hk'e te leh taˍ kehˆ yehˇ tuˬ ve 80 baꞈ le. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ law k'o 900 pa hk'a gaˬ g'a ve ceˇ, 700 pa taˍ leh 900 pa naˉ 315 baꞈ ceˇ. Iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpfuhˇ 100 baꞈ le hk'e k'o รถโดยสารสาธารณะ law k'o 100 pa ve aꞈ 750 baꞈ law chi g'a maˇ law mehˍ le. Kaˇ tcuhˇ toˇ ve teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le คุณสมบัติ hpaˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ยืนยันตัวตน maˇ k'awꞈ hpaˍ laˇ ve teˇ moˍ haˉ k'awꞈ ยืนยันตัวตน laꞈ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le online k'oˆ ve a shuˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ le. สื่อโซเชียลมีเดีย k'oˆ ve naˉ, Facebook le, Line, TikTok, Instagram le, YouTube teˇ hpaˍ hk'a gaˬ naˉ, สถิติ ceˇ mehˍ. Shu ve awˬ ha maˇ k'oˆ le, shu ve mawˇ teˇ hpaˍ, shu ve awˬ meh teˇ hpaˍ ca awˇ ca yehˇ leh shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ te ve law k'o, a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ. Shu ve awˬ ha teˇ hpaˍ yuˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, shu awˬ shehˍ hpaˇ geh a hkawnˍ maˇ lawꞈ lawꞈ-e. Shu ve awˬ ha ca yuˬ leh yawˇ ve Facebook profile, Line maˇ k'oˆ TikTok teˇ hpaˍ ca yehˇ ve naˉ, chi hk'e hpaˍ chi hk'e te keu ve lehˬ le, neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ a hkawnˍ maˇ piˇ leh te leh a yiˇ te gaˇ ve law k'o, a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Shu ve awˬ ha yuˬ veu laˇ leh le, neˇ hui ve mawˇ te yehˇ ve naˉ, tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ ve awˬ ha k'oˆ loˬ le, nawˬ hui Facebook profile hpawˇ ca yehˇ leh ngaˬ a hkawnˍ maˇ piˇ piˇ laˇ laˇ-e te leh ngaˬ leh a yiˇ g'aꞈ te laˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Chi kaꞈ พรบคอมพิวเตอร์ hpawˇ teˇ yaꞈ ceˇ mehˍ le, สื่อโซเชียลมีเดีย hpawˇ ve naˉ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Hkawˇ hpiˆ lehˬ htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw g'a leh, hpu kaꞈ 20 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ. le shu ve awˬ ha shu a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ k'o, neˇ hui Facebook hk'aw keu maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o, shaˍ teꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a ve le naˍ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ te ve daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ maˇ ve daꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'oˆ le naˍ le, le, OK le g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyi ve sa taˇ teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na shaˍ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ci sehˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ hpu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ci sehˉ awˬ chehˇ ve chaw Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu a laˇ neˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ci sehˉ awˬ chehˇ a ve k'oˆ ma, ci sehˉ awˬ haˉ ve le chaw. OK le teˇ pawˆ teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ โทรศัพท์ hk'aw ไลฟ์สด te laˇ ve mehˍ. ไลฟ์สด te laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o โทรศัพท์ Messenger hk'aw taˇ te keu laˇ heˆ k'oˆ ve chaw chi a laˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ไลฟ์สด te laˇ k'o ngaˬ mawˇ suˆ tawˆ e ve naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ le. OK le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. A lo, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le haw tsuhˆ jaˇ ve awˬ co e loꞈ e awˬ lawn ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 2553 hk'awꞈ taˍ leh le, 2565 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, 173 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw tsuhˆ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ awˬ kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ haw jaˇ ve le อัตโนมัติ hpehꞈ ve naˉ le haw jaˇ ve laiˉ mvuhˇmiˬ le neˇ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o g'a haw k'o haw jaˇ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˆ chaw mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ ceˇ mehˍ le 800 pa leh 900 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo law nyi taˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ a lo nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Sehˆ mvuhˇmiˬ guiˇ tuˇ ve chaw ceˇ k'oˆ ma, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve chaw ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ca guiˇ la ve law le. Sehˆ mvuhˇmiˬ ve chaw ceˇ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ chaw kaꞈ teˇ geh tcuhˇ leh guiˇ la ve ceˇ le. รถตู้ awˬ hk'aw tcuhˇ leh guiˇ la ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh อุบัติเหตุ hpehꞈ piˇ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le sehˆ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma teˇ geh tcuhˇ ve รถตู้ awˬ hk'aw lo le chi teˇ tcuhˇ kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ guiˇ tuˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh kanˉ hpfuhˆ baˬ e piˇ ve law k'oˆ ma. Yaꞈ nyi a laˬ hk'e 10 naˍ riˍ htaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ le k'oˆ k'o mvuhˇ le, mvuhˇ le venˇ paˍ pawˆ teˇ taw law mehˍ le. Aˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ lawn, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ lawn mehˍ le. อุบัติเหตุ hpehꞈ piˇ ve law, รถตู้ tcuhˇ a ve le Htaiˇ chaw Laˇ chaw ceˇ le tcuhˇ a ve hkawꞈ g'aˇ suh leh shehˆ g'aˇ naˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve chaw kaꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o a laˬ hk'e 10 naˍ riˍ htaˇ law k'oˆ ma le, awˬ ti แขวงหลวงน้ำทา leh แขวงบ่อแก้ว le สปป.ลาว Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ ด่านพรมแดนสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 le ci hkawˇ te ห้วยทราย hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ tawˆ e a ve ceˇ k'oˆ ma รถตู้ le Htaiˇ chaw leh Laˇ mvuhˇmiˬ chaw tcuhˇ a ve law, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ca guiˇ tuˇ e te ve law le. Hk'e k'o kanˉ hpfuhˆ baˬ e piˇ ve law. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 20 g'aˇ tcuhˇ a ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o venˇ paˍ paˇ chaw law le ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw law. Hk'e k'o nawˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve chaw tuˉ k'o maˇ chehˇ a law le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ chaw leh awˬ Laˇ chaw ceˇ k'oˆ ma, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ ca guiˇ e ve te ve ceˇ. Teˇ kaˬ law k'o le yawˇ hui nuˉ นครเวียงจันทน์ hpawˇ aˬ miˍ lawˬ รถไฟฟ้า tcuhˇ leh nuˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le ca guiˇ tuˬ te a ve ceˇ k'oˆ ma, Htaiˇ chaw leh Laˇ chaw naˉ le รถตู้ maˇ oˇ leh tcuhˇ k'ai a ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ keunˍ teˇ taw gaˬ leh รถตู้ chi hk'e te piˇ a naˍ maˇ suhˍ hpfuhˆ baˬ e ve ceˇ le. Hk'e te leh chaw hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Chaw hkawꞈ g'aˇ suh ve ceˇ. hkawꞈ g'aˇ suh ve shehˆ g'aˇ naˬ jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw suh ve le, Htaiˇ chaw ngaˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ ceˇ suh ve Htaiˇ chaw law maˇ ve law mehˍ le. Laˇ oˇ miˬ chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ law. Hk'e k'o naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e ve yoˬ le. จี้ให้ประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo yuˬ g'awˬ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh, chaw suh ve Htaiˇ chaw hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ lawˬ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh awˇ g'aˇ ceˇ le nawˬ, Laˇ oˇ miˬ paˇ awˬ nawˬ yawˇ hui Laˇ oˇ miˬ paˇ naˆ hk'aw เวียงจันทน์ te leh awˬ nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ca guˇ tuˬ te a ve law le, awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o hk'e te leh, loꞈ toˇ tcuhˉ a ve hpfuhˆ baiˬ ve law, viˉ paˍ paˇ chaw law mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ ma awˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ law k'o, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ suh ve law k'o, Laˇ oˇ miˬ chaw ceˇ mehˍ chaw 20 g'aˇ tcuhˉ ve law a loˬ le. Ca guˇ toˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ. K'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ, a yehˉ yehˉ g'aꞈ le shaˍ tiꞈ te hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ. Leuˉ leh kaꞈ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ yehˬ k'a htaꞈ suhˍ daꞈ leh ca guˇ dawˇ ve law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ le ka kaˇ yaw maˇ k'oˆ brake teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi sheˍ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ gaˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, nyi ma luˬ tuˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ. A loˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ceˇ maˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ a naˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ le, Europe mvuhˇ miˬ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh ca guˇ la maˇ jaˇ ceˇ, huiˉ jaˇ ceˇ. Paˍ tu ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a loˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ yaˇ ca g'awˬ k'oꞈ e k'o shu ha lehˬ ve awˬ ha htawˍ ve le. Nyi sha jaˇ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ chaw ca guˇ la maˇ law ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve yoˬ le, chaw ca guˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ loꞈ la ve mehˍ le, hpu teˇ hpaˍ loꞈ la ve. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw g'aˇ hteꞈ guˇ la maˇ k'o g'aˇ hteꞈ daꞈ ve yoˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ po htoˇ htoˇ ceuˬ k'awꞈ paˇ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Shaˍ te k'o shaˍ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la law ceˇ laˇ yaˇ suhˍ a lo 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 le, peuˬ laˇ ve laiˉ hk'awꞈ yoˬ ceˇ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh teˇ hpaˍ k'o maˇ maˇ shaˉ oˬ ve, awˬ cehˬ kaꞈ htu baˬ leh suhˉ g'euꞈ tuˉ heˍ ve naˉ, haꞈ shaˉ hpu maˇ hk'awꞈ k'oˆ leh le, laˇ yaˇ cehˬ naˉ. A lo nyi nyi ve chi awˬ ceuˬ k'awꞈ paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'ehˉ k'ai ve naˉ le ha lehˬ ve le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ chi teˇ hkui awˬ suhˍ lonˉ daꞈ jaˇ ve 35 baꞈ taˍ leh 40 baꞈ g'a ve ceˇ teˇ kiˉ lo ve aꞈ. Laˇ yaˇ miˬ ngaˬ kaꞈ laˇ yaˇ cehˬ 10 cehˬ cawˬ ve cawˬ k'awꞈ paˇ maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ suhˍ hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ k'oˆ mehˍ iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ. Lawˬ hkawˇ mehˍ iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ. Shaˍ ca hkaˇ bon zuhꞈ meuˇ k'a kuˬ piˇ a kuˬ piˇ maˇ haˆ le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ mehˍ hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ la. Ok, laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ k'ai htaˇ iˉ kaˆ teˇ hkeh dawˬ a shaˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon a heˍ liˇ cuˬ caˉ taw piˇ leh zuhꞈ miˬ jaˇ e hkawˇ zuhꞈ e oˬ le yawˇ. Zuhꞈ hk'awꞈ kaꞈ bvuhꞈ k'ai oˬ mehˍ le. Zuhꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ uiˍ jaˇ ve AA teˇ moˍ naˉ double A naˉ le. AA teˇ moˍ chaw teˇ kiˉ lo ve aꞈ naˉ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve mehˍ guˇ e ve maˇ heˆ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ kiˉ lo ve aꞈ 35 baꞈ taˍ leh 40 baꞈ hk'e g'a law ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ g'a k'oˆ ve a nyi hk'awꞈ paˇ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh laˇ yaˇ cehˬ tawˆ baˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Laˇ yaˇ cehˬ tawˆ baˬ leh suhˉ g'euꞈ tuˉ haw ve ceˇ. Poˬ htoˇ tcuh hk'awꞈ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ leh cawˬ e siˉ la ve maˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ siˉ la e kaꞈ dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi-oˬ le. Tcuh hk'awꞈ paˇ laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ piˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ law ceˇ mehˍ laˇ yaˇ suhˍ le. Laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ hehˉ le. Tcuh hk'awꞈ lehˬ laˇ yaˇ cehˬ 10 cehˬ cawˬ ve awˬ suhˍ nawꞈ jaˇ laˇ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ a lo paw liˍ meh liꞈ ehˉ g'a hpehꞈ tuˬ law mehˍ le. Daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laˇ yaˇ miˬ te a ve laꞈ yaꞈ suhˍ nawꞈ leh g'a shaˉ hawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo ha lehˬ laˇ ve yoˬ le, ha lehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, laꞈ yaꞈ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi hk'e te daꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ te yaꞈ ve chaw teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o awˬ hpfuhˇ daꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o maˇ daꞈ ve chi hk'e cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le teˇ yaꞈ tiˉ taˇ te k'oˆ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tiꞈ ceˇ. Laꞈ yaꞈ miˬ kaꞈ te, avocado miˬ kaꞈ te, lychee miˬ kaꞈ te naˉ le, teˇ ceuˬ tcuhˉ tcuhˉ tiꞈ le. Tawˇ pa te k'o, nawˬ hui miˬguiˬ teˇ chi lai cawˬ k'o naˉ le, teˇ lai ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te le, teˇ lai k'o lychee miˬ, teˇ lai k'o laꞈ yaꞈ miˬ, teˇ lai law k'o avocado miˬ le, laiˉ ceuˬ te le hk'e maˇ moˍ miˬ kaꞈ le, teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ leh awˬ hpfuhˇ daꞈ laˇ k'o le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ a loˉ loˉ, ba yaꞈ kaꞈ oˇ awˬ baˬ htawꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a tcuhˉ yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai law le saꞈ ca hk'a bon kaꞈ zuhꞈ e oˬ naˉ hk'e k'o, te a laˬ awˬ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chaw hk'aw mui a leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ. Teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'a teˇ taˆ la law neˬ le yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ naˍ hti gaˬ awˬ leh po htoˇ ngaˬ tawˇ paˇ ve hk'awꞈ hk'aw kaꞈ pawˇ leh a, teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'a taˆ la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'a taˆ la laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ le teˇ peuˬ nyi shaˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ law a ve mehˍ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ oˇ awˇ ha k'awˇ chi ngaˇ g'aˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ YouTube hpawˇ mehˍ liꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ law neˬ. Le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve aˉ mawˬ maˇ liˇ, รักไม่มีวัน k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ. Liꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ hkawˇ le YouTube hpawˇ mehˍ yaꞈ puiˉ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve aˉ mawˬ le YouTube hpawˇ mehˍ deh ngaˬ aˉ mawˬ le naˍ. Awˬ tcuhˉ ceh tawˆ chehˇ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ a le naˍ. Awˇ ha leh k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ chehˇ a law le YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Kanˉ jehˇ k'ai peuˬ leh, guiˇ toˇ k'ai peuˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ laꞈ sheˍ le le kaꞈ comment g'a shaˍ le chi teˇ hkui le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a shuˍ yoˬ le hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ te awˬ ha kaꞈ aˉ tawˆ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, hoˍ sai hk'aˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ le. Hoˍ sai hk'aˉ chaw kaꞈ le a teˇ hkui naˍ uˉ te daꞈ le. Loꞈ la mehˍ teˇ g'aˇ le le naˍ uˉ te daꞈ le teˇ hkui comment g'aw leh naˍ uˉ te daꞈ k'ai shaˍ le ดูอยู่ ceˇ. Oˇ ดูอยู่ ceˇ YouTube hpawˇ ve chaw ดวงแสง ca leh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˇ naˆ pe to kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Comment taˇ ha. Oˇ kaꞈ toˇ awˬ ha teˇ tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, nawˬ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'aˬ chehˇ a ve le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˬ le maˇ baˬ daꞈ le. Ngaˬ hui awˬ teˇ yehˬ k'a tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ chehˇ kaꞈ maˇ baˬ daꞈ. A hpeu hpan hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ yoˬ le. Le awˬ viˉ ma a pi na ri hpaw cai kaꞈ zaꞈ leh awˬ na chehˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ le a zaꞈ leh le oˇ meuˇ a hpeu hpan hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ yoˬ le a haw jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o a cehˇ gawˬ la paˆ. Yoˬ le hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ maˇ baˬ daꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ, liˇ ci heꞈ liˇ ci heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ. Peu eˬ laˇ ve k'oˆ ma, heꞈ liˇ ci mehˍ, heꞈ liˇ ci le, heꞈ liˇ ci, heꞈ liˇ ci. Nawˬ k'oˆ laˇ. Saˍ laꞈ ma na hk'a bon daꞈ puiˉ jaˇ tehꞈ yoˬ. Saꞈ taˇ pawˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ